أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. والبلد جل مثال الله waɗanta ɓe kamɓe heferɓe fewnuɓe annabo en jawmirawo waɗanta ɓe misalu ngam ɓe keɓta baɗo gelle laatiɗe misali marɗe inaare marnde leddi mbondi yakhruju nabatuhu bi idni rabbi leddi mbondi fudnata fudgo wongo tawi a jabbi dow karal nafete to fuɗima yahata no giɗɗa a jabbi nder jarendi leddi ndin gelle ɗen ɗe fuu ɗum jareje ko to e fuu awre nafay ɗon to ko bo gelle ɗen ɗe fuu ɗum kare a faami aywa karal laatingal ngal jogata ko geene ma awre nafay ɗon nam nafata to kanjum to yakhruju nabatuhu bi izni rabbihi gelle boɗɗe leddi bondi wurtinta fungo wongo yakhruju nabatuhu bi izni rabbihi junga e jawmirawo to kanjum annabijo Allah jawmirawo ene misalu moyto neɗɗo marɗo ɓernde wonde wasu nafata giɗa misalu wardi e ɓi adama marɗo ɓernde wonde e hakkilo wongo to ɗon haala mbotka nafata ɗum e songo wongo nafata ɗum amma to nder wooɗa niya wooɗa ka mbalɗa e a wiya mo fuu mo famatama to kanjum giiɗa ɓe ɓe fuu eɓe tampina on ya onon annabo en nder maɓɓe wooɗa aɗa nana nam walladhi khabutha la yakhruju illa nakidan ko wiyete walladhi khabutha wato leddi ndi wooɗa ko felere nde wooɗa wala ko wurtinta sey ko wooɗata hunde ko nam en ɗon gondi kadhalika o wiyete kefero kefero tinda nder wooɗa ay ko songo ngon ma mo wattango nam kadhalika bano nam togonmi nam kadhalika nusarrifu l ayati to ni min banginantama e ayaji jippinteɗe ɗeɗo e dow maɗa ya rasulallah ngam banginanaɗe misali wato ummatore maɗa ɗowtiɓe ɓedda ɗowtaki yedduɓe garta dow ɗowtare li qawmin e jama'are yashkuruna way moƴƴe ɗe ɗe fuu e ni'imaji Allah ɗeɗi fuu min ɗon mbi'ima ɗi ngam siptoranaɓe to ɓe andama andinaɓe a taway ɓiɓɓe adama en ɗon nder ni'ima Allah ɗon nder moƴƴe Allah amma ɓe gi'ataɗe Allah on ma ɗowtantaki to moƴƴe mako gonɗe dow maɗa bona to kanjum yettinan ɓe ɗe nda fa ko Allah riskini ɓe nda ko Allah yowi dow maɓɓe nder moƴƴeji ko ɓe kotana e Allah ɓe gettamo ɓe tuuba li qawmin yashkurun en ɗon gondi nden ɓe nuɗɗina laqad arsalna nuhan ila qawmihi laqad arsalna nuhan ila qawmihi faqala ya qawmi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim mo wi lallay ko soko wala min luli annabi nuhu min luli annabi nuhu ila qaumihi fa ke jama'are mako hanko annabi nuhu fa qala mo wi ya qaumi ya jama'are am ibudullaha nde wena Allah kam famin kam Mi yenayi on jawmirawo goɗɗo e taguɗo on goɗɗo e kanduɗo ndewon hosina Allah. Allahu akbar. Ma lakum min ilahin ghayruhu. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim. Inni min annabi Nuhu akhafu hey onon e mi hulana on ni. Wallahi azaba Allah to yana dow mo on. Azaba Allah to heɓa on. Akhafu alaykum adhaba yawmin azim. Allah halki ɗuɓɓe fa to onon ma fa jokkoɗon ɓe. Nden bo mayduɗo nuɗɗinayi annabojo mum fuu, wo'itinayi tokkal annabojo mum fuu, to fa ñande dargal azaba yawmin azim. Hunde woni mawnde. To kanjum laati qala almala'u min qawmihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Jaabuye ɗum ɓe jaabi annabi Nuhu, sey jama'are wiyete ko wiyete almala ummatore maako. Qawmi leñol am. Ya qawmi ya leñol am. Aɗon nana ya ay ko bo qala almala'u ko ya ayyuha almala'u ya ummatore am. E fa nam. Qala almala'u ya ummatore am min qawmihi nder jama'are am. Nder leñol am. Inna lanaraka kamɓe mbi kawa. Qala almala'u min qawmihi. E ummatore maako nder tokkiɓe mo nder nder ɓe mo joddi ɓe mbi Nuhu inna lanaraka fi dalalin mubin. Mo wi minon a sabtatano min kam haalaji iri ɗiɗo Nuhu. Ko waɗi mo anya bo anon a wala nder majjuɓe. Majjuɓe ngangundema. Inna lanaraka emin gima wato misali wato fi dalalin nder majjere mubinin bangude ndande ko majjiniyam. Woy to komin gatta feere ko gatta feere a majjuɗo Nuhu. Kamɓe ɓe mbiyata annabi Nuhu majjuɗo. Aywa sengal warte dow maɓɓe bo. Qala ya qawmi laysa bi dalala. Hey leñol am wala majjere am. Laysa bi dalalatun wala majjere am. Walakinni sey dey min on rasulun mi lulaɗo min rabbil alamina daga jawmirawo jawmo tagefoji. On andi ko jo'iniyam hakkunde mo on. Uballigukum risalati rabbi. Mi yettinana on lilte ɗe jawmirawo lilti to am mi yettinana on. Kanje fa min jottinaymi on na hunde wonde gimmito moɗon. Wa ansahu lakum. Mi songa on wonko on anda. Ko on anda ɗum on anda neɗɗo to yeddi Allah Allah yangite ɗum. On anda neɗɗo to fewni annabijo muɗum Allah halkay ɗum. Ɗiɗi fu on anda ɗi. To on andi nawɗum azaba ɗum tawton lahira to on nuɗɗinayi annabojo mon wato da on nuɗɗiniyam ɗon. Gam majum wa ansahu lakum. Emi songa on e moɗon. Wa a'lamu min Allahi wonko andumi wonko andumi e Allah ɗum ko on anda. Nan an kam nan an kam annabojo Allah. Aw ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Aw ajibtukum min kam on kayiɗin har fewnuɗon ngam ma mi warani on emi innana on goɗɗi ɗi jawmirawo inni mi yettinana on. Ko bo ɗi jawmirawo umriyam mi yettinana goto nder mo on. Kanjum te ala rajulin minkum liyunzirakum. Allah suɓiyam min mi gorko goto nder mo on. Allah suɓiyam henditiyam ɓorniyam annabonkaku metiyam metaliwol lulal ngarmi emi wiya on nda ko Allah wi ngaɗon nda ko Allah wi tiɗɗinon nda ko Allah wi jogoɗon nda bo ko Allah wi accon. Ɗum kanjum liyunzirakum ngam ma wasoro on walitattaqu ngam ma kulon Allah on bo la'allakum turhamuna. O wiyete la'allakum turhamun ay koda to on gaɗi ni si Allah hinno on yangitata on ko gaɗɗon no sey yaforo on ɗum kadi sey maadi kadi hesri kadi mbaɗoton kadi ɓaw on lismi. Fakadhabuhu fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulk wa aghraqna alladhina kadhabu bi ayatina innahum kanu qauman amin. Ko se ko wala an kam fu e non fakadhabuhu ɓe ɓeddi fewnuki mo kadi ma. Subhanallah. To ɗon jawmirawo kadi sey ɓili tikkere mon e dow maɓɓe doole. Fa anjaynahu jawmirawo halkiɓe. Jawmirawo hisni annabi Nuhu muɗum wallazina ma'ahu entare nuɗɗinɓe mo gonɗinɓe Allah gonɗinɓe annabi Nuhu ay daga halkere wayto daga ñamki ndiyam ɗufana. Kamɓe kam nana ndiyam ɗufana Allah halkiri ɓe. Ummatore annabi Nuhu ɗufana ɓe kalkira ndiyam kenan. Ɗam ɓuli he ɗam ɓuli leddi ɗam bo toɓoy daga dow ɗam hawti ɓe ɗam ñamdi ɓe kan. Wa aghraqna alladhina kadhabu min ndiyam ɗam min koddiri ɗam ñaami fewnuɓe min inji Allah on wiyata kazzabu fewnuɓe bi ayatina wato misali wato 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 misali wato wahayiji jippotoɗi e dow annabi Nuhu ɗiɗo kanji ɓe fewni. Innahum kanu qauman amin. Andi ko waɗi aywa ngam ma kamɓe ɓen misali wato Allah wumniɓe e dow gonga. Mo Allah wumni gonga yiyataka. Aywa mo Allah wumni ɗum Allah sene wumni neɗɗo e gonga yiyataka ko seɗɗa yiyataka. Dakka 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 mo yirtaka ɗum kandal mo yirtaka ɗum gonga Allah reno en. Enam wa ila aadin akhahum huda qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh afala tattaqun. Wa ila aadin kadi bo hamin kosa kadi bo issa gokka kadi bo min gaddama ya rasulallah sallallahu alaihi wasallam. E dow aadan ko en woodi dewe sekirawo maɓɓe min kenditi min dokki mo annabon kako hanko ma inde ma ko Huudu. Qala mo wiɓe ya qawmi ya leñol am ibudullaha kule Allah ngaro ndewonmo ma lakum min ilahin ghayru wato mi heɓanayi on goɗɗo mo ndewoton sina Allah kanjum wiyete ma lakum min ilahin ghayru malakum mi heɓanayi on ko bo on godana goɗɗo mo ndewoton tana Allah kanjum wiyete malakum min ilahin ghayru. Afala tattaqun on kultamo. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال الملأ يا جماعة إن جاء النبي هود الذين كفروا من قومه كم وني كيف نبي قدر جماعة ماكو إنا لنراك في سفاهة إنا لله وإنا إليه راجعون. عندكم من بيمو وي تو ko wiyete safaha wato way badomare ni ɓe mbiri mo kanjum wiyete safaha. To noon min girtama yahudu har noon fa nasti kuudi joni kam. Wa inna lanazunnuka kadi bo ɓaawo ka'a minon min ɗon waɗa gikki amin e dow maɗa an o ma a fewanay Allah umma Allah ma umma min alkazibin. Mo moɗi jode maako mo de'iti nden mo wiɓe qala mo wiɓe ya qawmi ya jama'are am laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Nan annabojo e muñal laysa bi safahatun o wi domare wala e annabojo ko seɗɗa wala ndiyam. Amma min on mi lulaɗo Allah daga jawmirawo. Uballigukum mi yettinana on risalati lilte rabbi khulafa'a min ba'di qawmi nuhin. Ɓaawo heferɓe annabi Nuhu ngaɗi mbi ko mbiyata Allah halkiɓe ɓe tubayi Allah halkiɓe si Allah rontini on felle maɓɓe na noon wa zadakum Allah ɓeddani on kadi ma fil khalqi basɗa en ɗon gondi. On gi'ayi Allah e ɓeddana on jamu, Allah e ɓeddana on fecare, Allah e ɓeddana on mangu, Allah e ɓeddana on mboɗam ɓandu en tare jamu e on guuri wala hunde fuu. En ɗon gondi kanjum ce wa zadakum fil khalqi basta fazkuru inni ala allahi moƴƴe jawmirawo e ni moƴƴe jawmirawo e ni'imaji mako e dow moɗon la'allakum tuflihuna. To on inniɗi on gettirimo ɗi to kadi on jalake. Allahu akbar. En ɗon gondi Allah yamdini. Naam. Baale ɗo ne. Naam. Rabbil alamin wa afdalu salati wa azka taslim ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam النبي المصطفى والحبيب المجتبى الذي خيرنا الذي خيره الله تبارك وتعالى وهباه وهداه، والصلاة والسلام عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل وصحب كل أجمعين، ورضي الله تعالى عن أبي بكر الصديق وعن عمر بن الخطاب وعن عثمان بن عفان وعن مولانا جبل الإسلام رواسخ الإيمان إمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، ورضي الله تعالى عن بقية العشرة وأصحاب الرضوان وسائر المهاجرين والأنصار، ورضي الله تعالى عن شيخنا وحبيبنا وقدوتنا ووسيلتنا أبي العباس سيدنا أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسني، ورضي الله تعالى عن أبنائه وعن مولانا الحافظ رضي الله عنه وعن مولانا شيخ آدم رضي الله تعالى عنه وعن سائر كل تجان وصادق وأهل يقين إلى أهل الله سبحانه وتعالى. أما بعد يا عباد الله، إن قدتي الله، إن قدي يتك الله، إن قدي يتك الله، إن قدي ما أنتك الله، إن قدتي ريم دين إسلام، إن قدتي ريم إيمان من، إن قدتي ريم قرآن من، إن قدتي ريم لو رسوم عند مهل إن mo holli en lewru suumaye kadi bo barowani to Allah holla en do kadi bo mahore kadi bo mahuture kadi bo mahutu en yamɓe en yeɓɓe en mumini en en jaɓanteɓe barka alhurma la ilaha illallah barka daraja muhammadur rasulullah. Miɗon silminano sukaɓe imano, miɗon silminano dotti en imano, miɗon miɗon silminano worɓe e rewɓe imanu, miɗon silminano suumotoɓe lewru ramalana, miɗon silminano worɓe itikafu, miɗon silminano ketinowo en ɓadiɗo e mo ɓadaki. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Modiɓɓe sunna ɓe mbi mo Allah holli lewru suumaye to Allah yiɗani ɗum moƴƴere, ngam ma lewru suumaye ɗum ndungu to yaadake ndu salake ƴamde wonani, ngam majum remu daga nder ndungu hijja ko ƴamde waranma. A andina ƴamde lewru suumaye ñande julde e ɓaawo julde, ɗum woni ƴamde suumaye. Jamare naarigewol haɓɓi, jamare riggali ɗon riggo, jamare islama duule kawti maƴƴe ɗon maƴƴa baade ɗon mema leddi. Amma ala inna fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha. Woodi wakkatiji ɗi Allah tagani en enen ummatore annabijo Muhammadu, wakkatiji ɗi Allah laamiɗo jokki en hawti en e maaji. Anden wakkatiji ɗin ɗum wakkatiji ɗi Allah noddata mo nototomo, ɗum wakkatiji ɗi Allah liiƴoto mo jaɓata, ɗum wakkatiji ɗi Allah metata mo hokkata hoore mum, ɗum wakkatiji ɗi Allah laamiɗo jippinta malaika en njaafe wane, mbunde wane, suɓe wane, kerane wane. Wakkatiji ɗin ɗi fuu ɗiɗon nder lewru suuma en mo harminta hoore muɗum. Annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam mo wi Inna Allaha ta'ala yanzuru ila qalbi ahadikum fi awwali laylatin fi Ramadan. Allah darata ɓernde jeyaɓe muɗum jemmare arandere lewru suumaye. En gi lewru ñande altine ko en fuɗɗi suumaye ñande talata. Hande to en jaari en goodi noye en goodi joyi mana nden jemma altine nden ñande altine jemma Allah sey ndaara ɓerɗe jeyaɓe muɗum ndaara moyo fuu no ɓernde mum wayi no niyya mum wayi no tiiɗal maɗa wayi no ngaaduɗa e maako e ɓernde kay no ngaaduɗa e jeyaɓe maako wonɓe dow leddi. Waman nasara Allah to Allah ndaari ɓernde nden ndaari ndaarinde nde ranere tal ba hottallo nde ranere tan ba ɓiraɗam nde ranere tal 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 ndi ranitani Allah ndi ranitani jeyaɓe Allah jawmirawo sey ɓaaƴo malaikajo ndaranam ɓernde jeyaɗo am oɗo alaramma ndaranam ɓernde jeyaɗo oɗo to Allah waɗi malaika en ɓe ndaari ɓernde nden joni jawmirawo sey wiya malaika en joni noye jangitiraymi ɓernde nde ɗo ndaar no nde jeyniti e am ndaar no nde ramitini e jeyaɓe am joni no mbiroton mi yangite jawmo ɓernde nde ɗo tabbitine mi semti ɓernde nde ɗo hannde jawmirawo bo yanginta mo semtata mo semtata na gaño ma mo semtata ɗum giɗo ma an ma hakko jawmirawo to ummatore dinal islama naargewol kaɓɓugol ngol wala de ko sawi nder magol na ɗum ndiyam ɗum hinnoyeji Allah e yaafuyeji Allah e dokkeji Allah e riskuji Allah to laatake lewru suumaye wari Allah hokkima wakkati ɗum taadata e misali taadol maɗa kuushitoɗa to Allah maɗa Allah bo ɗon daruma Allah bo ɗon andanima Allah bo umruma huushitinam nemi huushita dow maɗa a andinano annabijo Muhammadu mo wi Allah wimo man atani yamshi ataytuhu harwala way garanɗoyam e dilla min bo sey mi taɓɓo ɗum emi yawɗo ni Allah wi e asan ɗo garanɗa Allah Allah taɓɓoyta e yawɗo na fa Allah on e dilla baba no dillirta a'a ta hushiti to Allah Allah basira ko giɗɗa jeyaɗo am ni annabijo on nufoto ni Allah on nufoto ummatore annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wala wakkatiyel ngel ngureten e nder lewru suumaye sey to laatake wakkatiyel ngel Allah laamiɗo ndaardi jeyaɓe muɗum e hinno e yaafo to karmine ko'e moɗon to tammoɗon wakkatiji mon e nder lewru suumaye ba wakkatiji mon tana suumaye wakkatiji mon e nder suumaye wallahi ɗi sodatake e kangeji duniya fu ngam annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ñande lewru ndu aranderu ndu dari Jibrila wimo Allah umrima suumoɗa ani ummatore maɗa daga hande ha dargal annabijo sey gabbi mimbar nde mo ƴeegi mimbar sahabu en ngari filitimo nde ɓe ngari ɓe filitimo sey sahabu en tijji e ndara mo ni e ndara mo ɗon dow mimbar sey mo wi ya ummatore am ɓe mbi naam ya annabijo amin ya ummatore am sey ɓe mbi ya annabijo amin ndaranam wakkatiyel ngel no ɓe kuusiti eɓe tijjo annabojo maɓɓe ndaraniyam hinno e maako nomo ndarirta ummatore maako ya ummatore am sey ɓe mbi ya annabijo amin eɓe ndardamo ndardal yidde nuɗɗinki laɓɓinki eɓe enɗi emo enɗi emo yiɗi ɓe eɓe giɗi mo sey mo wi hey ummatore am Allah hokki en lewru teddundu ɗum lewru ramalana wakkatiyel fuu ngurata nder maaru ɓuri wakkati ɓuri lebbi 11 caaliɗi e moɗon jawmirawo ɗon huushiti e moɗon moye nder mon huushitan to Allah huushitande to Allah na e suumayeje ɗe tan kuushitoɗa Allah e ɓernde ma kuushitoɗa Allah e yonki ma kuushitana to Allah ndaar ko gaɗanɗa Allah kuushitirta Allah e muɗum Allah yawata ko famara kuma Allah yawata ko suka kuma. Allah yawata ko talaka kuma. Allah yawata ko tampere ma e walama. Allah yawata ko neye kuma. Allah yawata ko yanayi ma. Ngam Allah on ɗon teddinma mo wima kuntum khayra umma ukhrijat linnas. A ɓuri ummatore fuu ko sali fuu mo teddinima hanko arti tefkima ko andama, hanko arti andima taguma wadduma ko a anda ko ɗume. Ngam majum mo wi ya jeyaɗo am tefam ne keɓayam, noddam ne mi notoma, do'am ne mi hokkuma, tubanam ne mi yafoma, doggitiram ne mi yidoma. Ni Allah wiyata jiyaɓe muɗum, wallahi ni Allah wiyata jiyaɓe muɗum. Wala wakkati ngel nguroton sey Allah dardi on e ni bano mbimi on. Ngam majum annabijo Muhammadu mo wi mo Allah jaɓi nder lewru ndu, Allah jaɓi mo jabdi mo yardake mo. Mo Allah dujji nder lewru ndu dujjama har abada. Hande ɗum moye woni marɗo asar mo Allah dujjata e nder lewru ndu. Wala wakkatiyel ngel Allah yafata ko jiyaɓe muɗum, wala wakkatiyel ngel Allah rimɗinta ɓiɓɓe adama en daga hiiti jahannama. Allah to ndaari hucitandema mo andi ko jonde men nde mo ndaari en, wala sakkubo mo ndaari en, mo ndaara ɓerɗe ɗen hanko na jonde nden mo ndaarata, ɓerɗe ɗen mo ndaarata, hucitande ɗe kucitanɗen e maako kanjum mo ndaarata. Wala mo luttuɗen e nder ɓernde ɗen, wala bo mo gaɗɗen e nder ɓernde ɗen, en ɗon ndaara hinnoye ɗum mo yiɗani en, yaafuye ɗum mo yiɗani en, gidal ngal mo yiɗani en, enen bo en kaajaɓe to Allah, en bukaɓe to Allah, en cuunaɓe cuuniraɓe ko woni e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah on sey mo wiya ndaraneyam jiya kon am, wala kon andi, wala gidotoɗo kon kadi bo sey min, wala dokkowo kon kadi bo sey min, wala e kon doggitorto kadi bo sey min. Tammoɗon mi tampinay ɓene ya malaika en. Malaika en mbiya na ɗum sifama Allah a jawmu hinnoye. Allah wi noon, Allah wiya noon hoyto seyde mi jaɓiɓe mi yardake ɓe mi rimɗiniɓe daga hiite lahira. Allah rimɗina en hiite lahira, Allah rimɗina babaji en men e hiite lahira, Allah rimɗina innaji en men e hiite lahira, Allah rimɗina sekiraɓe men e hiite lahira, Allah rimɗina leñol men e rewɓe men e ɓiɓɓe men e taniraɓe men e wondaɓe men e yiɗyiɗɗaɓe men e keddiraɓe men e yaaliroɓe en e anduɓe en e giɗɗen e yiɗɓe en en fuu Allah rimɗina e hiite lahira. Barka Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min hinno Allah ɓeddan mo sey sotirki annabijo Muhammadu. Allah ɓeddan dandal ngal barka, Allah ɓeddal dandal ngal ni'ima, Allah ɓeddal dandal ngal fakir yeeso. Allah laamiɗo ko wari ɗo fuu e ko tawa ɗo fuu Allah barkiɗin ɗum. Kala garɗo dewa e Allah fuu Allah riskin ɗum jaɓaneki, kala garɗo ɗo fuu dowoto Allah riskin ɗum jaabuye. Enen bo Allah sudde en asiri duniya men e lahira men. Barka alhurma annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa salamun ala almursalin walhamdulillah.